Muntina kanam mipite jouse chomcha thu chomcha kahin sei nomin, jo tengle akichihsah in a viral nom e hin ti kit uvin natin. Hiche thu chu ahipoi, tuna kahin sei nom chu hile, adeh a frontline a um ho hi gamgi a melmate toh kidinte dinga um ho hi tuni chan geiya hi phung le chang ahilouleh jat le nam, ham le pao a hi khatcha kibui lou ahin. Thi le thi, hin le hin tia hi kingailut le kilungset tah hi frontline a kium ahin. Ipi tile, in muna um a ahilouleh gampam a um a, toh ding tham ding helou banga phung le chang a social media a boina nasem sem jing u ham? Hiche hi frontline a um, adeh a VV ho ahin, nopmo akisa lheh jingin. Hijeh chun tunung tuban le phung le chang thu kiti hi inam sung uva isei talou diuvin jong kitem uvin. Ajeh chu igam, inam, ikho, iveng, ijat mi, inam mi huhna ding ahin. Tuni chan gei hin kilungset le kingailu tah in pan akila jingin, thousi, vaisi, gu le dai kai jongle kilungkhat tah hi pan kila khom jing ahin. Ahinla, ina um numei chapang ahin, chule gampam a um, frontline a um kha behseh lou ho ahin. Social media lah dunga phung le chang, jat le nam, ham le pao, kikhenna thu, kitumona ding boina nahin sem jiu hi frontline a um hon akipuna in, hijeh chun tunung tuban le hitabang kamcheng, hitabang thusoh, phung le chang, jat le nam, ham le pao kikah a hi boina isem talou diuvin jong ikitem uvin. Chule akoi koi hijongleu hen, inampi a dinga joh a hi kilungkhat le thakhatna, hinkhom a, panlah khom a, lunggel se khom a, ipi tile igam u hi iludoh uva, igam u hi ichan uva, imakho uva, idal jing u hi imu thei diu ham ti joh lunggel iput joh diuvin kanam mipite jouse ho temna le taona kahin nei uve ti chu KVV a kona hetsahna kahin nei u ahi.